Manja Eko Ingti number 2, Sonaksing Ingti Kathar arong amekar, Borsing Lekthe, lapen achor, Maya Teronpi atum ingki kapangreng lok pensi ahem arit kachelang. Monit atum ajat asai le klem sita klem chepaduk pulote cholong. Lasonsi ingki kapangreng penta pinnang anale chepalong-i un. Sericulture Department penta kedamtang arni seke piponlo. Ingki kapangreng lapen ahom pen hon kejeng nangji lahai ta seke piponlo. Laso kacharlidun pen matha ponsi Borsing Lekthe lapen achor Maya Teronpi atum methang abiri along ingki an arong eponlo. Bangso aphi alanglitum pen ingki kapangreng chepaduk ponsi pinnang anale chepalong ponlo. Maya Teronpi pen alanglitum ingki kapangreng pen ko-an klem nangjima mate ale ko-an longpon ma, laso aputhak alamthe arjupon ik sinang. Neli men ke Maya Teronpi lapen dak non kedobom ke Eko Ingti Nongtu Rongimi si netum non dobom. Pen ingki pangreng ha vanglo, netum Tarapung aphrangsi, Tarapung si kedo sita hadak pen vanglo pu pen netum dak vangdet pen ingki loksi kepangrenglo, non anta pangrengbomlang lapen ingki kepangreng ke ale kedo-o chiklo jon longsi, akekomdet pusita 9000, 10,000 kelong lapen aparta, 20,000 ma, lasonsi 28 an kelong ahut ta dolo. Laso ahut ke arnang ta do ta do-olo, kene, 2022 aningkan. Duk ke duk-o, methang abari jongsi ingki an e-olo pute asia asap akejoi do. Bonta imethang along angki an ave pute kanghor dukpik, ke-endam dukpik, kosto-o si. La-an angki kepalong lokji pulote arnisi angbongsi inghor throk, inghor nerkep an ansi kangkanghor nangji. Lasi kosto-o ka kosto ta sitame imethang along jongsi bari along ingki an do-olo, phare isi bak dolo pulote arnang hini bak angki ke pangreng dorlo. Jo lapuson lasi ingki tung ya an chopik apotsi an do-o nangji kepangreng abang. Lapen non ta netum pangrengbomlo lapen sericulture office along pen ta netum chepachinilo lapen hon kejeng pirthe ta alanglitum akejoi pensi training pilo lapen machine ta nangpipo pulo non longlelang. Lapen arong pini ne ta sericulture pen nangpilo. Rong pharo throk an vanlo, mat elo sitame non thi-et amatsi ako sir atum aphan thanthulo, lasi sir atum nang-enthunoi pusi netum aphan nangputhulo lapen endamdelang. Lasi la elo pulote labang ke itum ke elote lake non an cholilo, itum akai cholilo, mo osomar akai an sitame pangreng longpo laso angki an arong pensi. Si la non ilitum ebom angki an pulote lake ningkan isivet, mo nenglote atheng vanglote thilotpo. Pen ako kolompi pute kesuman ke chingjokpo. Sitame ako amu ethu nangpo. Jo lapuson lasi kadokave atum sitame ingki pangreng ke ale do lapen kepangrengji aphan ninghang pute nanglitum sericulture along mane office atum along sir atum pen chepachinira arong endamlo pulote nanglitum ta isi akejoi dopo. Lasi netum aphan ta sir atum nangraplo lapen nangrapji pulo, lasi ako sericulture office sir atum aphan ta isi kechiningri thu kangtung mate kachiningri damji ninghang ke isi ahem abang bi-ong chet lapen chek ahem si kimpo chingdoi letlo, lasi ahem abang sir atum aphan chiningri ke nangrapji mene pusi. Ove kimi atum sitame la jongsi nanglitum kepangrengji aphan jongsi ininghang pulote nanglitum koson ma kapangrengji pute lake first angki an e nangpo lapen pangreng nangpo. Lapen angki achiklo jon vangsi pamis medetji pulote angki ta angthun padoron nangpo, anke isi achiklo jon vangsi dormoha system ateng pu jo. Itum poisa denglongbom pa achiklo jon vangsi. 10,000 ma 15,000 lapu ke kaike, achiklo jon vang ta denglongpo.